Today we are talking about the Coriolis acceleration. So Coriolis acceleration को आज हामी डेफिनेसन प्लस डेरिभेसन हेर्छौँ र यसलाई डिफाइन गर्नुभन्दा पहिला एउटा एक्जाम्पलबाट हेरौँ कि कोरियलिस एसिलेसन भनेको के हो त। फर्स्टमा सपोज एउटा रोटेटिङ व्हील छ एन्ड देन यहाँ दुईटा बेन्च छ, यहाँ पर्सन ए सिट गरेको छ एन्ड यहाँ पर्सन बी सिट गरेको छ र पर्सन ए को हातमा एउटा बल छ। सो इनिसियल कन्डिसन जब चाहिँ यो व्हील तलको व्हील छ यो रोटेट गरेको छैन त्यो कन्डिसनमा बल यो पर्सन ए ले बल थ्रो गर्यो भने पर्सन बी ले बल इजिली क्याच गर्छ। तर जब यो रोटेटिङ व्हील जुन छ रोटेट गर्न थाल्छ, सो रोटेट गरेको कन्डिसनमा जब रोटेट गरिरहेको हुन्छ यो कन्डिसनमा जब चाहिँ पर्सन ए ले बल क्याच गर भनेर पर्सन बी तिर थ्रो गर्छ देन पर्सन बी ले यो बल क्याच गर्न सक्दैन, मतलब यहाँ एउटा सर्टेन डिफ्लेक्सन पैदा हुन्छ। सो दिस डिफ्लेक्सन इज टर्म्ड एज अ कोरियोलिस एक्सेलरेसन। So simply the Coriolis acceleration is defined as the acceleration produced in a body which is in motion within a rotating frame is known as a Coriolis acceleration। यो भनेको के हो भने यो चाहिँ एउटा बडीमा प्रड्युस हुने एक्सेलरेसन हो जब चाहिँ त्यो बडी रोटेटिङ फ्रेममा अवस्थित छ एन्ड त्यसको आफ्नै भेलोसिटी पनि छ। एउटा एक्जाम्पल हेरौँ। सो यहाँ एउटा रड छ एन्ड देन यो रड चाहिँ ओमेगा भेलोसिटीले रोटेट गरिरहेको छ र यो रडमा एउटा स्लाइडिङ बडी छ। सो त्यो स्लाइडिङ बडीको भेलोसिटी कति छ भी छ भनेको यो रडमा यो बडी जुन छ यो बडी चाहिँ स्लाइड गरिरहेको छ विथ अ भेलोसिटी भीले र केही इन्स्टान्स पछि यो रड रोटेट गरेर यो पोजिसनमा पुग्यो एन्ड यो जुन बडी छ यो बडी पनि स्लाइड गरेर टपतिर पुग्यो। सो यही कन्डिसनमा यो बडीमा प्रड्युस हुने एक्सेलरेसन भनेकै कोरियोलिस एक्सेलरेसन हो। यदि यो बडी बी जुन छ यो ए ड्यास पोजिसनमा भएको भए यसमा कोरियोलिस एक्सेलरेसन प्रड्युस हुन्थेन। अब कुरा गरौँ यसको डेरिभेसनको बारेमा। फर द्याट लेट अस consider a fixed frame OXYZ and a rotating frame OX dash Y dash Z dash, then the rate of change of Q with respect to these two frame is given by Q dot OXY Z is equal to Q dot OX dash Y dash Z dash plus omega cross R. So this is a very important relation to derive the Coriolis expression for Coriolis acceleration. So यो केसमा के छ यो फिगर ए मा हेरौँ। यो फिगर ए मा के छ भने एक्स वाई जेड जुन यो रेड पार्ट छ यो भनेको फिक्स्ड फ्रेम हो एन्ड द्यास दिस एक्स ड्यास वाई ड्यास एन्ड जेड ड्यास इज अ रोटेटिङ फ्रेम हो। सो यो क्यू भनेको के हो भने हामीले कुनै पनि पार्टिकलको भेलोसिटीलाई डिनोट गरिरहेका छौँ क्यूले। यो ओए भनेको के हो भने यो भनेको इन्स्टेन्टेनियस एक्सिस अफ दिस रोटेटिङ फ्रेम ओ एक्स ड्यास वाई ड्यास एन्ड ओमेगा भनेको के हो भने यही इन्स्टान्समा कन्सिडर गरिएको एङ्गुलर भेलोसिटी हो। सो यो रिलेसन थाहा भइसकेपछि हामीलाई कोरियोलिस एक्सेलरेसनको सिम्पली डिराइभ गर्न सक्छौँ। फर द्याट let us consider the fixed axis OX YZ and the rotating axis OX dash Y dash and this Z dash, and R be the position vector and omega
be the angular velocity of rotating frame with respect to fixed frame. Then the absolute velocity of particle P is given by Vp is equal to omega cross r plus r dot o x dash y dash z dash. Now this is simply Vp is equal to Vp dash plus this is B P by F. So where Bp dash is a velocity of P dash of moving frame, F co-including with P, that means at this same time, and Bp by F is the velocity of P relative to moving frame F. Now we derive the expression for absolute acceleration simply by differentiating the above equation with respect to time and with respect to the fixed frame, that is O, X, Y, Z. So we get this is AP is equal to dy dt of omega cross r plus dy dt of r dot o x dash y dash z dash. First dy dt of omega cross r is equal to omega dot cross r plus this is omega cross r dot this is o x y z, because we differentiated this with respect to the fixed frame. So this is omega dot cross r plus omega cross, and this is simply omega cross r plus r dot o x dash y dash z dash. So this is omega cross r plus omega cross r plus this is omega cross r dot o x dash y dash z dash. Now dy dt of r dot o x dash y dash z dash is r double dot o x dash y dash z dash o x y z. So this is simply r double dot o x dash y dash z dash plus omega cross r dot o x dash y dash z dash. So now putting the value of these two expression in this equation, then we get AP is equal to omega dot cross r plus omega cross r plus omega cross r dot o x dash y dash z dash plus r double dot o x dash y dash z dash plus omega cross r dot o x dash y dash z dash.
So this gonna be AP is equal to omega cross R plus omega cross R plus 2 omega cross R dot O x dash y dash z dash plus this is R double dot O x dash y dash z dash. Now this 2 is AP dash and this is A P by F, and this extra expression is a expression for Coriolis oscillation, that is AC. So we get AP is equal to AP dash plus AC plus A P by F. So where AP dash is equal to acceleration of point P dash of moving frame co-including with P, and AP by F is acceleration of P relative to moving frame F, and AC is Coriolis acceleration. So we find that Coriolis acceleration AC is equal to 2 omega cross this R dot O x dash y dash z dash is B P by F. So simply we can say the Coriolis acceleration is perpendicular to omega and B P by F. So in case of magnitude, Coriolis acceleration AC is given by 2 omega B P by F. So this is the required expression and the derivation for the Coriolis acceleration. So that's the method to derive the required expression for Coriolis acceleration.